Potkanie. Tanie. Potkanie. Na piči! Idem na patkanie. Chceš mi to jak víne. Poznám ich správanie. Lefľak po nich zostane. Piatek večer, še už ceším. Zaž do šopky šednem a coškaj zreším. Keď znedze patkaň, no ta hreším. Premnožené to jak to te skurvené degeši. Chodzi to kadzi tadzi, loži to kadzi tadzi. Sere to kadzi tadzi, bordel z toho kadzi tadzi. Kadzi choši, bordel robiť strelím, nedaše nič iné robiť. Boha Krista, jaký chuj, patka nevydumal, da jaký ala kokos po hlave by som mu poskakal. Kopačku predo mnou by jak ten patkaňu cekal. Hopiči na dzery v scéne asi nedumal. Da kedy i vešelo, nešedzím sám. Luky prize, sranda povím vám. Vika za ním, pivo, víno, ganžu, neše, vecka ešte zryhám jak babkou meše. Idem na patkanie, chceš mi ta jak bine. Idem poznám ich správanie, ale fľak z nich zostane. Idem na patkanie, je to moje povolanie. Poznám ich chovanie, len krev po nich zostane. Potom coška ľudze, tá co zabíja. Patkaň ide, pušečka še nabíja. A keď z vinze, zamerí ho šopka mafia. Strela z hlavne vinze a z Karého Maria. Včera som len tak kuchľuc, neznám večer kedy. Ho vedo, Patkaň tričko mal volamše Edy. Ja som hutorím, prídeš mi pod ruku voľa kedy. Spečem do tebe, jak prd do ebedy. Vypité už máme každý chujoviny 300. Joj, trebalo nám to Boha Krista. Vyšol Ed, to ten patkanista, netrafil som ho. Zavolám na ňo Boha Krista. Idem na patkanie. Skurvené patkanie. Rozstreľam to té patkanie. Len krev po nich zostane. Ale aj malé myšky, to vám poviem. Luky ju zastreli, ja o metku rypem. Veckaj kuknem, co tam za guľa? Spečem jedu patkan dolu deskami šekuľa. Patkanie a myši. Neznám co, ty myšliš. Ja myšlím, ty myšliš. Pozme na pivko do nižnej myšli.